Te dhormo hoda hobar agedi Bhogoban Buddhore bondona gorongor, te iyot ubosthit dayok dayika, ubasok ubasika, te tomare iyo moitrimoy ashirbad dinei di, te mui dhormo hoda hombe ai. Te ei jabot durinei bekkune do je besibage Mongolo Sutro sunon, te mongol sobdobo hi sibe? Mongol sobdobo Pali bhasayo mongol hon, te Changma hodayo mongol hon. Te mongol otto hi? Mongol otto asole gom. Mongol otto hi hoi? Gome dale suge thana. Te mongol otto olode gome dale ei sola phira gorona. Te senottei poritran prarthonabot prarthona gora jaide hi? Dukko, boi, ontorai, durnimittang, omongol, pabomar, abot bibot, bekkani jene je suge mongole thana. Te sadin bhabe hi hoi ei sola phira gorona. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bhokti sroddha loinei loi jigune Mongolo Sutro sunidak, sigune bili hi hoi ekkore jogon togon hi hoi phol pan. Te Bhogoban Buddhor sutrogun jigun baneyon, ei sutrogun Bhogoban Buddho desona guri jeye. Ei sutrogun doi Bhogoban Buddho somoykalin somoyot upokar peyon. Jemon Koroniyo Moitri Sutrobo Bhogoban Buddho sijjogun bile jekkene ugure ugure oye, Bhogoban Buddho hoide bile, sijjogon bile tumi jo, ikkunu somoy ecche, tumi jidu mone hoi sidu tumi o dorogoi, o duri paribagoi. Te se somoyor moddhe hudu jeyon, 500 bhikkhu porbodot den gora jeyon. Te den gora jeinei je, te bhantegunor silor teje, silogune se hure hare, ei sthaniyo debota, brikko debota, tar pore jokko, nana babotte debedagune se 500 bhanter silor gune bili ar thei no patton ar suot. Igun hidde ecchonde bili hoi. Se debodagune, te patte debodagune meeting gollak, bhantegunore hidikke gurinei dabede jai. Tara tucche padon bhantegun lunginei oi se porbodot. Te se somoyor moddhe te debodagune meeting gollakke ek sadiye bili boiyer jor, ui hijek karana goi hana uju uju, sedokke bili buddhi gocchon. Te buddhi gurinei guri bhantegune jekke bili den sadhona gotta, se somoy bili debodagune kijik kajak, kijik kajak, kijik kajak bole goron dodi hana uju uju. Sere sere bili ekkore sogot dega don doi. Te sini gurineyo je bile noi, bhantegunore je se porbodot bile dabi di no paron se porbodottun. Te jeredi aro se sthaniyo debota, brikko debota, se porbot debota agonde uni aro meeting gollak. Igun thele amar jodo bode hosto obode. Karon bhanter silogun debedai doran. Te jokko rokko nana babotte je agon, bhantegunor silor teje hissu thei no paron. Te se somoyot seden hi oye, debedagune meeting gurinei guri honde, bhantegune jahade thei no paron para hi hoi, poja baj nigile dibonge. Te bili ek sadiye jokko poja baj bele nigile dilak. Te bhantegunor bili ar den sadhona no oi ar. Ek dagi bili pedo osugor bhantegunor se baje. Te aro ek dagir bili bedi, ek dagir mijej pele no patton. Te sej porjonto te bhantegune yo holakke bile thei no paribo, hidu o bangibo de jebong goi di Bhogoban Buddho idu. Te ecchon bili. Te ini Bhogoban Buddho dikke yo, te sini bekkani hobor peye Bhogoban Buddho. Noi te hobor peye. Te hoide bhikkhugon, hoide tumi jidu theda goi sat, tumi Koroniyo Moitri Sutrobo pat gojjo. Ei Koroniyo Moitri Sutrobo jigune pat guriba, te sigunor bile hi hoi, hono debota, obodebota, jokko, je debeda obok, tara bele lukki onde. Te Bhogoban Buddhor hoda suninei suni, te aro debeda une bile se porbodot, te Te aro den sadhona guri gelak. Te jeinei je indi debotagune aro bili ambo oyon debotagun, je brikko debota, porbot debota, nana babotte debotagune aro ecchon bili hodon, ami suge se no pebong ar. Jekkene bili den sadhona guribar agedi, bhabona guribar agedi, te bili bek bhantegune koroniyo moitri sutrobo pat gojjon. Te pat goranar pore debotagune bujilakke, o, hoide bhantegun do hoide amare hosto lagaibatte no ejon, amare dukko dibatte no ejon. Tara do jai den sadhona guribatte ecchon, tara dukko muktir podot lai ecchon, te bili debotagune yo ar bejal no goron ar. Te seyanot de, te dayok dayika aro hi hoi, koroniyo moitri sutrobo mugotto gorana dorkar. Te siyonottun lagot judi den sadhona, hikku dino gurogun sigi pedak, den garona, bhabona gorona, te hamakkai hi hoi, den hengiri gore, te bhabona hengiri gore janilakkun. Te siyonottun lagot hono sikke no pan, den sadhona gorona iji. Te den sadhona gorona Bhogoban Buddho sangadik gurinei gurutto. Mane den sadhona gurile logottor gyan paide. Te logottor gyan hi? Dibbo sukku gyan pai. Ek jagattun sorgo, norgo, Brahmo lok, ei oittirik logobhumi goda se pare. Te dibbo konno gyan pai, sorgo debedagune hi hubulo gotton, tar pore norgo debedagune hi duge hi hubulo gotton, hi hijek katton, se bade yo jokko hoite, peret hoite, bekkune tara dugo oyeni hanodi bekkani suno jai. Te aro hi pai? Ei dhormo gyan pai. Ei dhormo gyan hi? Tor dhormo gyan jekke lab guribe, sekke ar tor kukormo guribar mone no hobo ar. Te srotapotti phol jekke lab guribe, te srotapotti phol hi? Oi sorodot porona, dhormor sorodot. Tui Buddho dhormo bade tui ar onno anno dhormo tui hissu iye no guribe, sob somoi tui gom karmot tande siguni. Te margo phol hi? Margo phol olode margo phol. Margo phol olode pottan. Tui olode dugo muktir pottan buji paribi jebar, tor ucchu obo goi di. Tar pore sokridagami, onagami, ekkore orohotto margo phol. Margo phol oi pare. Te senotte ikkunu dinnot de je bhabona yo sigana dorkar, tar pore den sadhona sigana dorkar. Te den sadhona sara hissu noi. Te den sadhona gurile logottor gyan pai. Te lega pora sigile hi pai? Lega pora sigile yo hom gyan no pai. Lega pora sigile yo lokik gyan pai. Edikke lokik gyan lega pora sigile. Sini do sele dege, lokik gyan, lokik sugor gyan, Bhogoban Buddho den hoyede ai. Lokik gyan, logottor gyan. Te Bhogoban Buddho hoyede gyanor moddhe begottun dangor gyanan olode hi hoi, logottor gyanan. Te logottor gyan jibonor thebo, ei sigune te bile gom hamot tande. Te lokigot do bhul age, lokik gyanot. Hono hono somoyot mittha dristi some. Te mittha dristi somene sumi, te bili ui dukkan eje. Te lokigot thele nirbanot janagan sangadik gurinei hosto oi. Te senotte edikke gurinei Mongolo Sutro sunona gom. Moha punyor phol lab oi. Te moha punyor phol lab onei oi, te hi hoi, hono ek jonmo du ui nirban jebar hoi pottan hulo gorana ai. Te dhormo desona suni parile do aro hobar nei edikke Mongolo Sutrot. Mui dhormo boiyot puri sene se pilung do muiyo. Te dhormo desona bili suni parileyo sangadik punyo oi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddho jekke bili dhormo desona hodo. Te dayok dayika, ubasok ubasika une mon di bili sunidak. Te dhormoan bujon. Te dhormoan jekke bujibak, sekke bili dhormo gyanan lab oi. Te aro ek somoyot hi Bhogoban Buddho jekke bile desona gorer. Te desona gotte gotte sei somoyot hi hoi, dayok dayika ubasika bile dhormo desona etton jadon, etton jadon, sunodon doi di ai dhormo hoda. Te sei somoyot bile ukko beng erode, bengoyo bile ui tattun mone hoye sidinne dhormo desona sunibar loi. Te bile ei se bengoyo bile dhormo hoda suno jeye. Te Bhogoban Buddhor hodani emon bili hi hoi, monot pojje. Te monot purinei puriye suni bili age han padi gurinei. Te se somoyot ekko hi hoi, guru surannebo jiye, guru surannebo jiyede olode sudanne mone, te olode dhormo hoda sunibar nange noi, te olode bana sebatte jiyede. Sidu Bhogoban Buddho desona hode. Te jeinei je, te guru surannebo yo hobor no pai, se bengoi gome dale te dhormo hoda sunette. Te se somoyot hi oye, jeinei je, te guru suranne do ekko ludik thai, no ole bari thai. Ei se ludikko bili te odo mane bengo hangilot pojje. Ei bili sabode, sabode, sabode. Te indi judi bengo judi dogorede oi, bengoi babette indi do hosto par bili te dhormo hoda sunode. Ikko judi hoide dogoronge oi, hoide manuchunor ekkano ekkan mondir ringi seba, sitto bikkipto obo, te disturb obo, moro bile se bengoi babede, moro iye obo, te tararo ontorai obo. Te bile suni thakke thakke ene ene bile bejottun bej, bejottun bej, bejottun bej bor potte potte se bengo Bhogoban Buddhor dhormo hoda sunode sunode ene ene bile muri jiyegoi. Te muri janar por ei se bengoi bili ui deboputro gune bili sorgot jormiye oide. Ui se Tusito sorgo oido. Soile tinje guri so obon. Dhormo desona sunonar hottoman gun. Te dhormo desona sunonar hottoman upokar. Te senotte silunge mui dhormo desona sunonayo sangadik gurinei gom upokar, dhormo desona suni parile. Te Bhogoban Buddho aro hi hoye? Buddho gun ononto, dhormo gun ononto, songho gun ononto, mata pita gun ononto, ponjo gun ononto, ahang bonnami sabboda. Te Buddhor gun bili bonnona gora no jai. Te Bhogoban Buddho somoykali somoyot ekko dutto brahmon elode. Bhogoban Buddho jekke bili pindu sorong gora jedo, ei se somoyot bile bacche bili thai oi. Ui te olode Bhogoban Buddhore mabede. Te Bhogoban Buddho bele jeddur guri bili jindi pindu sorong gora jai, sindi bile ekko baj habi budai, hubi bili thoi degoi se pottanodi. Te subi bili thai se brahmonni. Te subi dinei de Bhogoban Buddhore bili pindu soronot jade jegede, se baccho je bili adu song. Aro Bhogoban Buddhore mabibo. Te mabine mabi aro bile se baccho hottur, ui aro bele hubi thoi degoi. Jeradi bile dibe tinno serbo, jeradi bile balukko bani budai yo je bile Bhogoban Buddhor adu song oide se baccho. Te bile se brahmonni ek somoy sujug peye Bhogoban Buddhottun pijer guribar. Hoide, "Bhogoban, Probhu," hoide, "Buddho gun hottur, mui ekkana magebar siyong gaji." Te bile hoide se Bhogoban Buddho hoide, "He Brahmon, hotte tui hoide Buddhore tui mabi pure no ebe." Je bile je dur ok bile je adu song. Te jeredi se Brahmonneru patte patte dutto elo. Te jeredi Bhogoban Buddhor bani iye one oi, jeredi te bile se Brahmonne bujje o. Hoide Buddho gun ononto, hoide Buddhor gun tulla gora no jai. Te dhormo, dhormo gun ononto, Bhogoban Buddho hoyede. Dhormo yo hono tulona gora no jai. Te songhor gun, songhor guno ononto, senotte songhor gun ononto hoinei, te sejjon ole songho, pajjon ole songho, tar pore sojon ole songho, se iye judi hajar hajar bhikkhu oleyo sigun je songho. Te ekjon ole olode, ekjon ole songho noi, dijon ole songho noi, tinjon ole songho noi. Judi songho judi phang gurinei guri ekjone judi gorede oi, ekjone judi songho dan, ekjoneyo guri di pare, te bhikkhuni songho agon. Sedokke gurinei iye niyom age. Te senotte bhante oleyo, je bhantebo siloban, je bhantebo sil palebo, je bhantebo niti palebo. Te Bhogoban Buddho senotte songhor gun ononto hoye. Bhantere yo bile mono duk pure dili ai de, je siloban bhante sigun. Te bile oi jogon togon bile phol pan de. Hidikke phol pan, dura jok ukko bhante siloban age, sangadik siloban. Te sil palai, den gore, bhabona gore. Te hodaniyo songjoto gurinei hoi, Sudurajjo Sotto, Arjo Ostangik margor podondi sole. Ei se bhante gore jodi mono duk bile pude dile, jogon togon phol pai, aro dan dileyo jogon togon bile phol pai. Toile silor hottoman gun. Ek somoy Moglayan bhante bile ekko porot gadette. Se somoyot bile Bhogoban Buddho somoykalin somoyot dayok dayika uno, upasok upasika uno, bekkuno hono hi hetu no elak. Te bile bhante gadibar bile ghor tuli no don. Se somoyot ek jak bile bhante gadodon, gadode, gadode, gadode. Ene ene bile ekko dutto manuj se porbodi adi jatte ai. Te mone hojje de bele ui bhikkhuni gadodon. Ui dekke de bile ha pittan, ui Mogolayan bhante pittan. Mogolayane bile sangadik dol. Ei se morotto bile hi oye? Boh, hoide bile ibe pedo sangadik dol bile hor. Ei se hodagan honar phole, se kamo trishnar phole bile hi oye, jade jade bile gai gai bile se dutto manuccho hi oye, oi mile bile oi, oye, oye. Te mile une oi hi oye, te bile indi adamot ele yo hi pholona mile oye, mile oye gurinei. Te bile jeredi seden hi oye, mile do oye, oye, ta morodottun mile oyede iyen ar bile phire no parer ai. Te jekke phire no parer hi oye, te bile sidu bile se osinne jagat hi hone oi se morotto mile oye jokkene bo utte goi. Te bo udi hone jora tora iye tiye guri don, poyo dibe oyon se morottor ai ui mile oyede ibe pabor phole. Te jeredi bile ta somajje ekko lab peye, ta somajje bile ambok oye, hoide saide seran ta dok bekkan do iye ta dok saide mile. Te bele tui hedikke iye ole, hotte bele bondhu. Hoide gadodon de mui Mogolayan bhante de hobor no pang mui. Tare mone mone hi hone oi ekkena guri hoide ei dol noi hoyonge mui, ei sen doi mile oyong guri hor. Pabor phole ai. Te bile ta bondhubo hoide, "Bondhu, tui ja," hoide, "Mogolayan bhante idu tui khoma sagoi ja. Tui judi khoma sacchoi di oi, ikko tui jon ton hi hoi tui ei morot obe goi." Te bile se dutto manuccho oi seden hi oye, ui Mogolayan bhantettun bile khoma siyegi. Te khoma sanar por bile gai gai bile aro morot oye. Thik todrup sedokke. Te bhante ole yo jiun siloban, jiun den sadhona goron, se bhante unore bile obogga guri no pare, mono duk pudei di no pare, jogon ton phol pan. Te dan dileyo jogon ton hi oi, phol pan de. Te siyen hoi dristiyo kormo, bedoniyo phol sedokke gurinei hon. Tui jedokke dan dibe sedokke phol pebe jogon ton. Te senotte Bhogoban Buddho hoide, "Songho gun ononto, songho bile ononto gunor odhikari." Te senotte songhoyo mone hole gubi no pare dussara gurinei. Bhanteyo, bhantereyo dussara gurinei bile gubi no pare. Gubile phol pebar sombhabona thai de ai de. Senotte jiun siloban Bhogoban Buddho hoide ai, jiun sil palan. Te siun olode hi hoi, jadi madi hoide dugottun mukto oi jei paron dodi. Te aro Bhogoban Buddho hi hoyede, "Mata pito guno ononto." Te bile bana bap ma unore juni puji puji theleyo sorgo Brahmolok bile jei parede. Bana bap ma unore gorot gome dale palele, boron pujon gurile, te bap ma une juni gom gom upodes dile, ta hodani gome dale sunile, te ebade sigun sorgo Brahmolokot jei paronde. Te bap ma guno ononto. Te bap ma guno dokke ei Bhogobano toledi ar nei. Te senotte Bhogoban Buddho hoyede, ei pita mata saya bile susitol, attiyo sojonor mata susitol, tar pore Buddho saya susitol, Dhormo saya susitol, Songho saya susitol hoyede. Susitol hi Bangla hoda, thanda bile. Buddho saya yo bile thanda, Dhormo saya thanda, Songho saya thanda. Te ma babo saya thanda. Pubo bile jedokke duj guribo goruk. Te onno onno manje do maribak, ladi paribak, goyon olo honno hebak, hintu mabo ele, mabo idu ele, bappo idu ele, jedokke duji obo, pubo bile thanda, je sodor pu, je tabo jedokke duji obo. Ei senotte Bhogoban Buddho hoyede, mata pito guno ononto. Te jaddur pare bap ma seba gorana. Te aro hi attiyo sojono sayayo susitol. Te attiyo sojono sayayo bile thanda. Te jenobo attiyo ole bile jemba duji obo, ekkana gam map pai. Seno thanda, jedokke iye obo, jedokke duji obo. Te senotte te tumi oi je Mongolo Sutro sunila, te ei Mongolo Sutro sunila de olode hi hoi, bojora ekbar ekbar bele suno, je dukko, boi, ontorai, durnimittak, omongol, pabomar, abot, bibot ja kisu age, bekkani je tomar hada jebogoi, karon ini Bhogoban Buddhor bani. Bhogoban Buddho somokalin somoyot ei dhormo gyan, srotapotti phol, margo phol, sokridagami, onagami, ekkore orohotto margo phol porjonto peyonde. Ikku aro no pande manuchchune. Te muiyo eddur dhormo hoda huni hoi. Te tomar ihokal porokal suk ok, hono ek jonmot tomar nirban lab ok, ei ashirbadtan dinei di thum gollung.